Tak, zdecydowanie. Tutaj widzimy po stronie Doriana jedynie przewaga wieku, przewaga wagi i wzrostu po stronie Sebastiana. Jeszcze w ramach wyjaśnienia tutaj na Silesian MMA mamy narożniki, mamy żółty i niebieski, nie tak jak zazwyczaj czerwony i niebieski. Generalnie zaczęło się od krótkich wymian w stójce. Chłopaki tutaj widać, że od razu chcą dać show publiczności. Bardzo ładnie wymieniają ciosy. Mieliśmy nawet urywek klinczu, gdzie znowu możemy sobie to dojrzeć. Widać, że Dorian Wawrzusiak dobrze pracuje na nogach, stara się złapać klincz, ale Sebastian Chrobot widać, że tutaj chce nam pokazać kunszt bokserski i stójkowy. No, bardzo długo Sebastian Chrobot zmierzał do klatki, ale kiedy już do niej się dostał i usłyszał pierwszy gong, ruszył od razu swego przeciwnika. No teraz widzimy element klinczu pod siatką. Chyba będzie zerwanie, tak jest. O, teraz bardzo ładny prawy, prosty w wykonaniu Chrobota. Ale Dorian nie pozostaje mu dłużny, stara się cały czas przenieść walkę tam, gdzie czuje się moim zdaniem najlepiej, czyli do parteru. Sebastian bardzo ładnie się broni, teraz troszeczkę nieelegancko. Ale pięknie wyniesienie. mamy slam i kontrolę w parterze, chociaż tam widzę, że gilotyna wisi w powietrzu, ale Dorian bardzo ładnie przeskakuje pozycję i jest teraz w pozycji bocznej. Sebastian trzyma dalej tą głowę, troszeczkę pachnie tam duszeniem, ale znowu wrócił do gardy i może tutaj być bardzo nieciekawie dla Doriana. Widzimy klepanie i mamy poddanie. Już w pierwszej rundzie Sebastian Chrobot pokonuje duszeniem gilotynowym